Hello. Wala lang pala yung trip. Tawag na, babe, please. Kaya, saan man ako insulti eh? Wala ko balis ako insulti. Pero, wala jud ko lain. Wala jud ko lain trip diri as in. Nagulat ko po sa mo. Wala jud ko naabot do. Tampo ako sa'yo. But, by the way, I hope you like my video. This is for you. Hmm, sarap mo na insulti ha? Hmm, miss na jud ta katon. I hope kanang mabalik na to ang Anton dati bitaw. You know what I mean? Anton na dati basta sabta na lang tapos um ingat tiha permente tapos ayo jud ko kalimti ha. Ay ako wala ta jud ko gikalimtan. Always jud ka na atere oh. Nasa akong heart. Peace. Tapos I love you. Ijudu, joke. Sa pamana. Mm, kanang, basta ingat na lang, always tira. Tapos, reply sa ako ang message. Tapos, make a call for me pod. Tapos, text me pod. At saka, I don't like na dili ka musulti sa problema. I do appreciate kung musulti ka sa imong problem. Ayaw lang ka problema sa ka, okay lang ko dire. Ingat diha always. Ingat sa imong trabaho. I hope to see you soon. Soon na jud akong gusto. Pero kung dili, okay lang. Basta sa akong graduation, imong promise. Imong promise jud, ayaw jud kalimti. I love you, sweet. Love you.